Makan apa tadi mama? Ya, nggak dibagi-bagi nih Adi nih. Ya. Alhamdulillahirrahmanirrahim ya. Siap bersin begitu ya Ade ya. Gitu ya. Kayak yang alhamdulillahirrahmanirrahim. Tadi mama makan apa Cing? Gak bagi-bagi aku kok ya. Gak bagi-bagi aku ini. Bisa diem. Wah. Coba itu 2 bulan. Baju aku udah ketat nih Pak. Belum nyampe 3 bulan. Ya dek. Iya. Pipinya embul. Kantinya. Ya. Tadi senyum nih. Kalau nggak di videoin dia senyum-senyum. Ya.